Чӑваш Енри автомобильсем малашне ҫӑмӑллӑнах газ ҫине куҫма пултарӗҫ. Раҫҫей Правительстви шайӗнче йышӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн газпа тивӗҫтерекен станцисем хуласенче, районсенче уҫӑлмалла. Чӑваш Енре виҫӗ объект хатӗр ӗнтӗ. Три, два, один, пуск! Газ баллонӗсене лартакансем тӳрех уссине туйса илме пултарӗҫ. Тин уҫӑлнӑ станцисем талӑкра 600 ытла транспорт йышӑнӗҫ. 2002 ҫулта пирӗн компани хутшӑнчӗ Раҫҫей Президенчӗн программине, Владимир Владимирович Путин программине газомоторный топливопа ӗҫлекен машинсене хутӑштарас тесе экологически таса сывлӑшпа пултӑр тесе эпир вӑл программӑна хутшӑнтӑмӑр. Вӑл программӑна хутшӑнса Шахты хулинчен, Ростов облаҫӗнчен метанпа заправить тӑвакан модуль илтӗмӗр. Машинсене метанпа заправить тӑвакан модуль. Ӑна вырнаҫтарса вӑхӑчӗ нумай иртрӗ. 72 сехет испытать турӑмӑр вӑл модуле. Чӑваш Правительстви федераци бюджетӗнчен ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 140 миллион тенкӗ илнӗ. Куславкка районӗнчи пӑхнӑ тӑрӑх пирӗн ҫул иртсе каять, аслӑ ҫул М7 Волга вӑрӑм ҫул иртсе каять. Ҫавӑнпа та техникӑсем ҫак заправкӑна кӗрсе хӑйсем валли таса газ тултарса кайма пултараҫҫӗ. 2023-мӗш ҫулччен Чӑваш Енре газпа тивӗҫтерекен тепӗр виҫӗ станци уҫӑлмалла. Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Николай Скворцов, Республика.